Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. أبين أمامكم باعتبار صلاة الوتر. الصلاة الوتر سنة أم واجب؟ بأي اختلاف عند أئمة الكرام؟ Alhamdulillah, aziya asé onorár hañsé ekkán sual, ze sual, zibá añára salate wutir forir ziya. Salate wutir hoódde híba nomaz, zibá wutir nomaz asé híba sunnot né wajib? Añára beggún ze ki hoóira, wajib buli hoóir. Eçé íba sunnot né wajib né, yián sombonde tuçá sa ektelaf, añára ze cúñço mikká ekkán ektelaf yián saiyúm. Hon ima kessúye hoódde sunnot ar kessúye hoódde wajib. Te añára aziya saiyúm de hon imamor nozdikor mazé sunnot, hon imamor nozdikor mazé wajib, yián saiyúm de. Te eçé mozahab asé de duwá. Aimmaye salasa, Imam Azam. Imam aimmaye salasar nozdikor mazé, aimmaye salasar nozdikor mazé sunnot. Ibá asé sunnot. Ibá wajib no. Zibá wutir nomaz asé, ibá wajib no, ibá asé sunnot. Imam Azam Abu Hanifa rahmatullah alai, ibá yó hoódde, ibá kiyá? Salate wutir zibá asé, wutiror nomaz zibá asé, ibá wajib. Ek ek zone ek ek dolil ókkol der. Ar híinor dolilor sáñte maa juwab. Einot asé, iín loire házir óiyi, saiyúm de. Toi aimmaye salasa hoódde, aimmaye salasattú murad óilde Imam Cáfi'i, Malik, Hambal. Ei tará tiní zone hoódde ze e mosolok ibá sahebainor mosolok óiye. Te itará hoódde zibá ki asé ziya, salate wutir asé ze, ibá ki ziya, ibá sunnot. Itará dolil dedde ze Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur hádis, "الوتر ليس بحتم كصلاتكم المكتوبة، ولكن سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم." Musnad Ahmodor hádis. Ibáye hoódde ze, ibá ki ziya? Ziyán ki asé, salate wutir asé ibá, ki noó de? ليس بحتم, ibá lazimi noó, zoruri noó, wajib nomaz dóilla noó. Ibá de asé foroz dóilla wajib, ibá wajib noó, oinno nomaz dóilla, mogor ekkán Rosulor sunnot. Añára ibár juwab diyum de Imam Azam Abu Hanifa rahmatullah alair torfottún, Hozorot Aliye zibá de asé, "ليس بحتم كصلاتكم المكتوبة." E salate moktuba dóilla ibá lazimi zoruri noó, negative goijjé de, ibá zoruri, ibá negative goijjé de, ibá wutiror foroziyotor nofire goijjé de ze. Ibá de asé wujubor nofi goijjé de noó, ibá wajib noó de hén noó de, ibá foroz, كصلاتكم المكتوبة. Zibá moktuba salat asé, nomaz asé, yiánor ki goijjé ziya, negative nofi goijjé de. Yar fore Imam Azam rahmatullah alaiye wajib hoódde híbar dolil ki? Íbar dolil óilde híbar nozdikor mazé, "الصلاة الوتر واجب عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى." Dolil, "الوتر حق، فمن لم يوتر فليس منا." Wutir hoódde híba de asé wajib, wutir hoódde híba de asé kiya hók, wajib, zoruri. "فمن لم يوتر فليس منا." Ze maincé wutir noforé, manúic íba añár ummotor bútottu noó. Yára hoto wokto nomaz noforir, hoto wokto asé foroz noforir, forozor sáñte sáñte nofoliya nomaz giya, ki nomaz ó asé de, wajibi nomaz ó asé. Yar fore dusra hádis aiccé de, "إن الله أمدكم بصلاة هي خير لكم من حمر النعم." Hóde Hozorote zibá de asé ki asé nobi sáfor hádis, hóde salate wutir hóde íba endilla kimoti de, hóde lal uñth zendilla kimoti, yáttu aró beci kimoti. Arob country mazé lal uñth hóde íbar de asé ki ziya, beci kimot, beci dam. Yáttu aró beci behétor. Zodi íba zodi ki noóito, wajib noóito, híndilla gorí óre, falaisa minna wagaira híndilla no hoitó. Hozorote Ibne Umar rodiyallahu taala anhur argúa hádis asé de dolil tinnúa, wajibor uore dolil thórai de hádis tinnúa, dolil tinnúa. Ek lombor giya, tesra lombor mazé, عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم يوتر على راحلته. Zibá de asé ki asé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sófor goríto de héçe, sóforor mazé yó, suwarir uore yó de asé ki hoitó, wutiroré fori loitó. Zodi ibá sunnot óito, eto taakid endilla goríyoré no goittó de. Hétolla ibá de asé ki diya, wajib de yíanoré dolil diyé de tinnúa. Uitará diyé de uggúa. Zibá de Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur hádis asé, e hádis ibá giya laisa bihatmin kasalatikumul maktuba hoiyé, yíantu nofittu murad óilde ki diya, foroziyotor nofi goijjé de, wujubiyotor nofi no ze. Yara pecore giya channel giya follow subscribe di rakí ze, táke ane wale bedi endilla ókkol fa za fán ze, mosala mosali cíki fari fán ze, te share, like, follow di rakí ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.